Horasma dihita saluhutna. Andorang somarsaur hita dohot hatani tu hatta, jumulu mahita martangyang. Asin roha madihamu dohot dame na siad debata amata, dohot sian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. Hatani tu hatta nagabe turpuk jamita di partangyangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Yosua 24 ayat 14 saha tu 24. Ujaha majo isini turpuki tu tonga-tongata. Jala tepetiu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Ope sai habiari hamu majahuba. Jala marsihoho rohamuna mengulu ibana di bagasan hasit tongan. Jala paholak kamu di bata siliban. Akana niuluan niupumuna di bariba ni batang aiki doho di Misir. Jala ulihamuma jahuba. Alai mulutuk suguro hamuna mengului jahuba. Pilit tamuma sedarion manangise naing uluamuna. Manang di bata siliban akka naniuluan niupumuna di bariba ni batang aiki. Manang di bata ni halak amuri. Napuna tano nani inganam munai. Alai anggo au dohok dongakku sajabu ikut jahuba do uluan nami. Dungi ninna bangsoima mengalusi. Dau mai siak kami anggo tung manadikut jahuba lahu mengului akka dibatasi liban. Ai jahuba debatata ibana naung manugiho kita dohot oputa ruar siat tano Misir. Sian bagas perhatubanan. Jala ibana naung mabahed di adupatta. Tada akkana buluni. Jala diramoti dohita disaduk dalan na ita dalani i. Di tonga-tonga ni saluhut bangso akka na ita bulusi. Jahuba huhu mangojar saluhut bangso. Rodi halak amori na maringan ditanoi jumulu siak kita. Hamipe jahuba do naing uluan nami. Ai ibana do debatata. Dungi didok si Joshua ma tu bangsoi. Daktar baik kamu mengului jahuba. Ai debata nabadia do ibana. Debata parrimas do ibana. Dakta gamon marpamuati rohana. Mida pangalau siomuna. Doho mida do semunai. Mulutung ditadikuk kamu jahuba, jala diului hamu akka dibatasi liban, merbalik maibana manorui hamu. Tuk siap pamu bahenonna, hobar tu uhumna nadenggani, naung binahenna tu hamu. Dungi ninna bangsoi matu si Joshua, sitok kama anggui, ikut jahuba do naing uluan nami. Jadi didok si Joshua matu bangsoi. Hamu sadiri do sitidangi do pak kamu. Babua naung dipilit tamu jahuba naing uluan muna ibana. Jadi ninna nasidama hami matutu sitidangi. Ope paholak kamu madebata sileban. Akka na di tonga-tonga munai. Jala pauduk kamu rohamu tu jahuba debata ni Israel. Jadi ninna bangsoima tu si Joshua. Jahuba debata taido naing uluan nami. Jala suara nai naing tangihonon nami. Ima sahatna. Dongan saha persiaun di bagasa tuhata Yesus. Dung bongot jala maringan bangso Israeli di tano Kanaan. Disadetiki di papungu si Joshua ma bangsoi di Sikem. Disima disungguli ibana parningotan di bangsoi. Maradupun akan naung binahen ni jahuba tu nasida. Mulubui pinasida sahat jala maringat di tano kanani. Holan ala ni pangurupion doho pandugun-ugun ni jahuba sabing doi. Dungi laos diuduti si Joshua mamuse manakasi taringot tu panguluyon ni bangsoi tu jahuba. Lapatanna bohado respon ni bangsoi. Marningot akan adenggan nauk pinatongon ni jahuba tu nasida. Tagamud do
gabe bangso namar habiarat tu Jahoba, jala namar sihohot mangului Jahoba, di bagasan hasitongan nasida manangdang. Pola do dipertegas si Joshua panak kasion nai marhite namadok, alai molutuk suguro hamuna mangului Jahoba, pilit tabu masa darion, manangise naing uluam muna. Manang dibatasi liban, aka nanyuluan nyopumuna, dibariba ni batangai kido, manang dibatani hala amuri, napuna tano kanani hiaddo. Alai anggo au dohok dongakku sajabu, ikko Jahoba do uluan nami. Lapatanna rikot alus na tigas siap bangsoi, laho merespon aka pangatoyon ni Jahoba, naksahat tu nasida. Jala dilehod do kebebasan tu bangsoi lahu mamilit, ise do siuluan na. Alai itu tu, dada wala sekedar jawaban sebing na pinangido ni si Joshua disi. Ikko sedalam mamuse jawabani di ngulu siaparin di bangsoi. Alai mulutuk pesu Jahoba diului bangsoi, anggo pribadi ni si Joshua, danga dong betawar menawar. Harga mati do di ibana, rap doho rumah tanggana, ikut mangului Jahoba. Ima respon sekaligus panidang yonna di tonga-tonga ni bangsoi, pabuwa ikut Jahoba do uluan. Donga saha porsiaon, lahu mangalusi panak kasion ni si Joshua di dok bangsoi ma, hamipe Jahoba do naing uluan nami, ay ibana do debatata. Dung didok bangsoi songoni, diuji si Joshua do meragukan alus ni bangsoi, madok naso tarban ni bangsoi mengului Jahoba. Ay debata nabadia do Jahoba, debata parimas do ibana. Have bangsoi juk do mangalawasi. Laos dipaingok do bangsoi didok, mulu merbalik bangsoi gabi mengului akka dibatasi liban, hati-hati, siap ponon ni Jahoba do nasida. Allah akan membinasakan mereka. Imanak kaning songon naboy taida di ayat 10 sia saat 20. Alai nak pesongoni didok si Joshua, hot do bangsoi makatidakon, Jahoba debata taido naing uluan nami, jala suara naing tangi honon nami. Donga saha persiaon, laos songonido nang turpu jami taon manungguli hita sude, taringot tu panguluyota tu debata. Hau sugari disukur ratu hita, ise do siuluata namartuhanon. Debata Jahoba do manang debata na asing. Ras sepakat do hita madok, debata Jahoba do si sobaon jala siuluata. Adik pe di praktek ngulu siapari, si pata adong do pera nama bay marakup panguluyon na tu debata, ala niak ka ela-ela na songgop di ngulu nasida. Dumutusi adong ma piga narikot si hangulu honotta sia turpu jami taon. Na parjulu unang halupahon akka dengan basa ni debata naung jinalom. Donga saha porsiaon, molo taringot tita tu sada-sada halak. Somalla berpengaruh doi tu sikap manang tu respotta. Isarana molo taringot sahalak yanakon di haburjo ni natorasna, laos berpengaruh do itu dirina, laho pahibulhon holongna merna tua-tua. Di parrumah tanggaon manang di pardongano pe berlaku doi. Molo taringot rupaning sahala ama tu inatana na keras kepala, maul siat hata, ikosai na di pikiran naiman atikos, didok rohani inatai, manang sebalikna, molo taringot inatai tujugul ni amat tanah, boy doi mabain ngali-ngali
hubungan ni parrumah tanggaonna. Mulu di pardonganon taringok rupaning seda-seda halak tudungan na nahulit daktar pangidu hape dang naswadong si bahenon ni dongan nai bui dui mabain gabi hurang denggan hubungan nasida. Jadi molo taringot tita tu seda-seda halak berpengaruh doi tu sikap manang tu respota manang nadenggap pe nataingoti manang sebalikna. Alai tau sahahom mak marningot akka nadenggan dopa akka dongata unang akka nasodenggani holongima tapatujulu asa sadenggan merdalan akka parsauran. Donga saha porsyaon alai molo taringot tita tu debata dangadong rahita na menyangkal haburjuon dohot holong ni debata di ngulutta. Alai tapar hatopok do babua debatado mual ni nasa pasu-pasu di ngulutta. Ibana do namanok pahita di paradi do nasa narikoti di ngulutta. Ibana do si pargugu jala pangapul di ngulutta. Di haholongi do hita pola do ditubus tu hatta Yesus akka dosatta asa malua jala dapotan hangulua kita. Jala daktar pajojor hita balga doho godang nidenggan basa ni debata naukta jalo di ngulutta bi. Marningoti manuaeng disungguli turpukoddo tu hita asa unang adong na magkalupahoni. Alai sai tapai ngotingok ma akka denggan basa ni Tuhan dohot holong ni rohana naso marpatsohotani. Jala pengaruh na manang dampak na gabe sai tarojar mangulutta asa magkabiari Jehoba jala marsihohot mangului Jehoba dohok manangihok katana di bagasan hasittongan. Songon bangsa Israeli diturpukon dung diingot jala di pajojor nasida akka nadenggan nang binahen ni Jehoba di ngulu nasida gabi ido mangojar bangsoi lahu makatidakon babua Jehoba di batado naikon uluan nasida jala suara naikon tangi hononna. Alani unak kalupahon akka dengan basa ni debata naung jinalong. Ai ido sada na mangojar ngulutta asa say marsihohot mangului debata dohok pasangap pengguarna. Jala taingok ma kenup halak na say marsihohot mangului debata taruli doi digugu apul-apul dohok dalan na tau pasonakon rohatta. Napaduahon ganup keluarga toktong ma merhabiaran tu debata. Dongan saha persyaon omma napinatupa ni si Joshua di tonga-tonga ni keluargana. Macetak kasdo di hati dakon ibana di jolo ni bangsoy maddok. Alai anggo au do dongakku sajabu ikut Jehoba do uluan nami. Natoras songon ulua di tonga-tonga ni keluarga macai berpengaruh doi tu pangisi ni bagasna. Molo saya marsiho do natorasi batu duhon ngolu na marhabiarat tu debata ringgas rupaning martangiang marminggu dirikoti membangun ibadah keluarga dak sumurut panguluyon na tu debata ati pesipata ikum mengadopi akka tantangan manang parukilon ni ngulu taga membangihu ma nang akka pangisi ni bagas nai lumubi akka yanakonna manang pahupuna gabi tugu merhabiarat tu debata. Atong say gabi keluarga na merhabiarat tu debata ma ganup keluarga tabi. Jala marsihohot mangului debata di bagasan hasittongan. Ai ido hadaulaton ni namarroha. Manang ibadah yang sejati. Unak sumurut jala merbalik siad debata. Ai debatado mual ni nasa pasu-pasu di ngulutta. Amin. Martangiang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na ukubigi hami. Urupi jala pergugui mahami mangplaho mangula hossa.
di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.